Praise the Lord. Kristoni takuk tei bukuk song kaitor kaham bini hamjak ma pai playa. Tini ang kaisa kok no tui norokbai kisa koktun kecarnani mucenggo. Kakayo norok jotono kaham no tong na hanai. Tini ni kok thai rok ke aborokse. Norok tawanadi. Auno tui kisa sang kaham ke diawe nanyani nango. Norok tawanadi himane. Jeng Elam bago porike serai ke nego. John chapter 14 ni ego. Jam sakaro jutsu hai ni saka. Norok tawanadi. Kaito no poito klaidi. Te anobo poito klaidi. Praise the Lord. Hallelujah. Oro elam bag Jesus no serai ke sao. Norok tawanadi. Mungsano tui tawanadi. Kaito nobo poito klaidi, te anobo poito klaidi. Subrai Jesu Kristo no poito klaina nangnai. Pia subrai Jesu Kristo no poito klaina hunke. Jodi chini langma wo wana marok tongkang ke. Jeng a poito no kerak klai mangla. Chini a poito no jeng kerak nei Nugai manglak Jisu ni buskanggo. Apuni bagai cini thani awanama tada tong tabuk kaisa sengmung. Sak no neng senggai nai di nini thani wanama da tong. Nini nukung no tuyoi. Nini personal life no tuyoi. Nini relationship no tuyoi. Nini samung humung rock no to yui. Nini job rock no to yui. Nini motha rock no to yui. Neng wana mada tong. Jesus awo. Jadi nini tani a wana ma rock tong kangke. Neng ani tani wo faimenya. A wana ma nono kebeng nai angbai thansa nani bagai. Praise the Lord. Hallelujah. So ani Kristo ni takuk tei bukuk song tini o poito klainai bororok ni bisingo obono bisi chino jungno kebengo. Chini poito klainai rok ni thani a khaton ma kreika. Poito klainai rok ni thani khaton ma kreika. A khaton ma asa. O asa tini chini poito klainai rok ni thani kreika. Piani Kristo ni takuk bukurok khaton ma jodi nini thani krei aba hup nini thani krei ingangan ke. Neng poitobo raglak nok tharobo thanglak surimung pandaobo nokhorglak elambak ni kokbo poriglak tani bagingke nini bekha baijak bekha thrijak nini o situation by family problem by nini khaton ma bai thangka bekha bai thangka relationship problem phai nini bekha bai thangka motho problem phai nini bekha bai thangka poito bai thangka khaton ma krei ngai thangka Tini kebangma borok sawa tamni bagaw sengsarok kethang tongoi tongkha angba thima se hamko khamo baksa sawa hai nei onukunga ache kana cha khamo nei saw baksa sawa kaije ge tongkhana cha khamo kosto mangla khamo nei baksa sawa thangai angasuk kosom mungkha baksa sawa tamni bage angasuk barate tengkha baksa sawa tamni bage angasuk phungkha baksa sawa tamni bage angasuk remkha Baksa basaw tamni bage ani laibo asuk dukhu kosto phai tani bage ang tinasuk biya lengkha tamni bage ang tinasuk problem botong omohai rok sawi baksa a khaton ma krengai borok thuyo borok suicide khayo borok biti chai thuyo borok wanamang nok huk khibi thango wanamang borok drug addicted ngo wanamang borok chuak nungai addicted ngai thango so ani Kristo ni takuk tai bukuro jodi sing poito klainai borok ngai chini tani a khathon ma o asa jinis grei ngangang ke chengmutini o poito khaira bai baksano aboni bagi Jisu no poito klainai borok ni tani a khathon ma tongna nango a khathon ma nang bahai ke mannai a khathon ma nang Jisu ni tani phaima baise mannai Praise the Lord. Hallelujah. Jeng Philippi chapter 4 ni soyo porike nugo Philippi chapter 4 verse 6. Philippi chapter 4 verse 6 oro jeng porike nugo
Solontia Paul serai kesau. Mungsani bagai fano tawanadi. Mungsani bagai fano tawanadi. Tamoke norok bebagono suri sanai hambai rui nangma manoino kaitoni thani sandi. Praise the Lord. Hallelujah. Solontia Paul chano khabacha ranani nayo bini akok thairok ni bisingtei. Mungsana tui tawanadi ani Kristoni takuk bukurok Jisuni mungbai tini ang norok no sawo. Nini nukunga problem pepe ne mungsana tawanadi. Nini nukunga rang puisa krepe ne mungsana tawanadi. Nini besaboti kok krepe ne mungsana tui tawanadi. Nini bekhano tas sebaidi bekhano gerak klaitoni. Nini bekhawa asa jenis tong ni Jisuni thaniwo. Saka aro Solontia Paul mungsana tui puna tawane mungsana tui wana nani krei. Nini personal life nanti wana na krei. Nini job nanti wana na krei. Mungsana tui wana na krei. Tani bagi Jesus saka oro elambak ni bisingte tamuke norok bebagono suri sanai hambai rui nangma manai no kaitoni thani sani ani Kristoni taku bukurok chini ak haton ma cheng bahai ke manai awana mane cheng bahai ke yoknai ngengke cheng kaitono hambai renani nangnai kaitoni thani cheng nangma manai no sanani nangnai ani Kriston taku bukurok jorawo cheng kaiton thani suri mani tamno san o kaitor ani nukung rang puisa krei khano rang puisa ni ব্যবস্থা khlairdi o kaitor ang omahai nango o kaitor ang o manai nango o kaitor ang job nango o kaitor ang obo nango nei seng kaiton thani sano but sengke pun kaiton thani o kaitor ani poitono krak khlai dini suri nai kreika o kaitor anu nang khaton mar de ani bekhano baya jat snam di nei sengke bo sannai kreika chung jotono manai ni bagi mangse kaitoni thani sanno ani Kriston taku bukro tini ang norokno okok se sana muchungo tini cheng okokno khnai tong khang ke phari cheng kaitoni thaniwo अब बखा बाया जात हमारी अनुरुदी नेशन सनलाइवानो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया जों मार्क चैप्टर 11 नि 24 तम हनिसा रो सुब्रा जिसु ख्रिस्ट नरक आनि तानि सानना नाइमानि सानना सकां आबनो मानखा हनिसे पयतो खलाइदि आबो बेबाकनो ओंनाय सनि ख्रिस्टन ताको बुक्रो आ पयतो जिनिस सिनि थानि नांगो पयतो क्रैखे आबो कुनो मुंसा क्रೈ पयतो क्रೈ के चिनी थानी वाना मा बो फाइनाय खातन मा क्रೈ गे चिन थानी तेबो प्रॉब्लम बो फाइनाय आबोनि बेगिनो जों पयतो खलायनाय बररक चिनि थानी खातन मा तंनानि नांगो आसा जिनिस तिनानि कृष्ण ताको बुकुरां दिन नरकनो कायसा ककनो सानानि मुचंगो सो अ ककनो मुइतो नाराकदि YouTube तुइ फाइ कायतोनि ककनो सानानि YouTube तुइ फाइ बासन रुनानि आबो आसक kutukya haipana ni Kriston ta ko bukro nini sak personal life no nang deep ke wan sogai nai kang ke nini langmawa kaitoni hamari da tong nang kaitoni dagi matei tongai da tong nini bekhawo tamotong wana ma bai da kuplong nang ke khaton ma bai da kuplong jodi chung wana ma bai kuplong nang ke ani Kriston ta ko bukro जों काइतोनि सागिरि ओंनानि चुगियाखौ आबुनि बागैनो जिसु साका माथाय चैप्टर 11 नि 28 पजातुइ लेंजाक बररक आनि थानि फैदि आं नरकनो लेंलामा रनाय आनि क्रिस्टन ताको बुकरक जुदि जों चिनि लांमो प्रॉब्लम बाय कुपलंगै तंगो जंजाल बाय कुपलंगै तंगो आसा रैखा बखा बाय थांसकका बखानि ककना केबनो सानानि रैखा केबो चुबाचु ख्लायनाय रैखा केबो आनो साहाय्य खायनाय रैखा Omahai jorobo nang Jisu Kristo na poito klaidi. Bo nini problem no bebaksio, nini a jengja no bebaksio. Chung elam bago puri kenego. Philippi chapter 2 verse 10, 11. Oro tamanuk. O sungsani jotono manai knai matai atai Jisu ni beskango yasku masangai. O sungsani jotono Jisu ni beskango yasku masungai ni elam bak sunasa. Nini a problem nini a nukuni jengjal boka Jisu ni thani khorok bomglak diba ani Kristo ni takok bukurok Jisu no poito khlaidi bo khlaimia mungsa bokrei sagiri rok tuyok legai thina nai tongpru borok no mathangna ni bagi tui saka tui himoi borok no mathangkha mokol nu gi angi tongmano mokol nuk rukha kok mayang tongmano kok man rukha brei khoroma breima khorok juk bo sumsok bai kuplungi tongo buitalangai bonobo bo nakarai bini langmono selai reka
Berima risuma thakena bo risuma thak reka. Yakung yak mena bo yakung man reka. O Jisu no sung poito khlayo. Abon bagi chini poito kathang nganango. Chin thani khaton ma tonganango I ango Jisu no poito khlayo. Tamasaka elambago porike nugo Hebrew chapter 13 ni 8. Hebrew chapter 13 ni 8. Abang kisah norokno poriwi khananani. Jisu Kristo mia bo haino tini bo haino mol brum brum no haino tong nai. Praise the Lord. Hallelujah. Jisu Kristo mia bo haino tini bo haino mol brum brum haino tong nai. So ani Kriston tako bukro Jisu Kristo 2000 bisi sekang je soidom ni samong klailang mani je wana ma cinta samong klai mani elam bak tini suno sawo neng tini poito klai ke a Jisu Kristo tini boni ni lang mo samong klai mano tai ning mono poito klai tong boni ni lang mawo nengo sungsar tongsak bo wana ma cinta samong bo klai thangnai aboni bagi chini tini a poito tongane nango. Praise the Lord. Hallelujah. John chapter 4 verse 48 to 53. Oro chung kisa porwi nailewano. Oro chung nugo Jisu tangpang khoroksa ni bislano hamremani. Khoroksa tangpang ni bislano Jisu hamremani. Oro chung nugo hake Jisu bono hai nei saka soidom bai wana ma sinsa samung nugyasak noro khoroksa pano poito klaina naya. Ani Kristen taku bukro a jorawo borok siro soidom ni samung tim nai tugo abon bagi Jisu a officer no saka norok soidom ni samuno nugyasak norok poito klaina bonaya officer bono hai ni saka hodasa ani chelasa thiya sini ani logiwo faidi o hodasa ni bisla bo thina ni nai tongka belai serious condition belai keno jingjalo klaijak koroksa bufa busa thina nai tongo busuk se bukhawo tek tong khana busuk se bukhawo dukhong khana Happeno Jisu no bo bini logiwat lang namu chungmani. Jisu no bo bini logiwat langai bini bisla no bini bisingti bo suri ruwi a hamra namu chungmani. Pia Jisu bono tam saka. Jisu bono hai ni saka. Tangdi nesla hamnai. Tangdi nesla hamnai. Bo Jisu no logiwat lang na ni Jisu thani phaimani ba Jisu bo thangliya. Bono pia saka tangdi nesla hamnai nise kok thaisa saisio aro kaisa srengjak nai tonga a borok Jisuni kok no poito khlai thangkha a khoroksa officer Jisuni a kok no poito khlai bo nogo kipili thangkha lamao bini seleng rok malai munsla hamkha nei bono saka bufru hamkha nei o borok hai nei saka Mia diboni damsawo bini kulum hamka. Katse apruno Jisu nesla hamnai nei samana bufa moito manjaka. Hake bo by bini nokni bebak borok poito klaika. Praise the Lord. Hallelujah. Ani Kristen taku bukro asuk ko kolok saya but akoko cintini srengjak nai tongo. Jisu ni ak bukuk ni kokno poito klaima bai. Asuk thina nai tongmani. Achrai hamaka kulum srawi tangka so ani Kristen taku buro chini bo haino o officer ni hai poito tongane nango Jisu ni kokno a Jisu ni kokno tini norok no sawo norok tawana di norok mungsano toi tawana di ano hambai reudi kaito no tal brum brum suri wei tong di norok mungsano toi tawana di bebak no mannai poito simise klai di norok ni problem ani biskango phaike abo mungsa boya ang bebak no thik klai ri mano ang bebak no kaham klairi manu nei o elambak ni kokso maneke Jisu ni koksao tini o khoroksa o officer Jisu ni a kok khai no poito klaika bini langmo bo hamari manka bini busa tabu boy baksa kathang tongi manka. Praise the Lord. Hallelujah. Abon begang o biduni bisungti norokno sanani muchungom kha ta baidi tabota wanadi nini tani ning kha bai tongkhangangke ning Jisu ni hamari dok yachagi mangla aboni begino o khabai mangkha phola katharni o buthaini biruddhi kaisa sumsok khlaiman kalayo phola kathar chuno khaton ma roi rekha chung jepro baptisma yachak proni simi aboni bage a khaton mano shaitan chini langmani segei tlangnani muchungjago chuno bo wana cinta khlai sumsogo klugei tona muchungo aboni bage nani kristoni taku bukurok shaitani khyo ta kachadi khata baidi mungsana tuipono khata baidi khabaina ni kuno mungsak rei chini Jisu tongo chengbai khabaina ni kuno mungsak rei bo bebak no khlai mano poito simise khlai di
bekhawo kaisa asa tong di Jisu ni mungno bo nono o sengsara tong pro bebak hamari bai kupulung khlai tonai tai nung thimani yaglobo bo nono chukna hawat langnai akokno nung poito khlaidi tai ni bekhawa khaton ma tong ni I Jisu bebak no ani bagi kaham khlainai hnai. Praise the Lord. Hallelujah. Kaitor norok jotono hamari khlai tungtung angbo norok ni bagi surinai jeno norok bekha bai tongkang angke bekha krak angna bagi phola katha norok no ashirbad tai chuba chu khlai tung. Amen.